meŋ be nuŋ diyaamu kaŋ wo ɲaama, wo le Yakuba Conteh ti, a ko a be diyaamu kaŋ meŋ na, wo lemu President Barrow la fans club wo to. Bari a kamuta ŋa moo faŋo invite meŋ be bo la President Barrow la fans club wo to, bari hani saayiŋ a maŋ futa naŋ studio ɲiŋ kono. Bari Lamin Jammeh, i naa naŋ waati wo waati doroŋ, a ye n tara daa wo daa doroŋ, bari n si tenteŋ. Saayiŋ tenteŋ a maŋ duŋ naŋ studio kono. Lamin, i saama. King FM 94.7, abaraka baake Ibrahima Jarra, ka lamoyilaŋ tentu ka i jayi mennu ka ɲiŋ programoo lamoyi luŋ wo luŋ niŋ ɲiŋ waatoo siita. Ka a fo i ye ko a fele bii fanaŋ, n muruta naŋ ka naa kibaaroo dii ali la niŋ Mandinka kaŋo la. Ko n dalita ka a ke ɲaameŋ bankoo kibaari kayitoolu bala aniŋ kibaari koteŋolu. Bii fanaŋ kibaaroolu fintita le, anduŋ kibaari kuŋolu mu ɲiŋ ne ti. I ko ex-minister doo, moo doo meŋ ye a loŋ ko a neene keta minister ti Yaya Jammeh la mansakundaa koto. I ko wo le Sadio Barrow jaabi kumoo doolu la a ye meŋ fo. A ko a ye a fo ɲaameŋ, a maŋ ke wo ɲaama de. Sadio Barrow ye muŋ ne fo, aniŋ ate ye a jaabi ɲaadii le, jumaa le mu ɲiŋ minister ti, n be wo naa fele le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to ali be a moyi la ko nominated member doo, moo doo meŋ ye a loŋ ko ate mu nominated member ti na National Assembly. I ko wo le fanaŋ ye Darboe jaabi kumoo doolu la, Darboe ye meŋ fo TRRC kuwo to. Jumaa le mu ɲiŋ National Assembly member ti, aniŋ Darboe ye muŋ kumakaŋ ne fo a ye a jaabi meŋ na, n be a naa fele le kibaaroolu to bii. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko lawyer doo, tumoo meŋ na de, ate ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ sartoolu maŋ taa, i ko i ye a suspend ne, i ye a sindi le ko a te lawyer-yaa ke la ɲiŋ bankoo kaŋ fo sanji 1 aniŋ kuu koteŋ jamaa. Jumaa le mu ɲiŋ lawyer ti, aniŋ a ye muŋ ne ke meŋ ye sartoolu tiɲaa, wo bi naa le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko IEC, a si ɲiŋ bankoo dadaa noo le de, bari a si a fara noo fula ti fanaŋ. Jumaa le ye ɲiŋ fo, aniŋ muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fo IEC la kuwo to, n be a naa fele le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to ali be a moyi la ko Basse Immigration Department, i be koridaa meŋ kono Basse, koridaatiyolu ye i bondi jee le de, i ko i si bo jee meŋ tariyaata. Jumaa le mu ɲiŋ koridaatiyolu ti, aniŋ Basse Immigration muŋ ne bi jee saayiŋ teŋ, n be a naa fele le bii kibaaroolu to. Kibaaroo to fanaŋ ali be a moyi la ko fondinkewo doo meŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke meŋ ye a loŋ ko meŋ taata fo Angele kodo walla dalasoo 300,000 aniŋ feŋ. I ko a kanata kiiti buŋo la de, bari i ye a muta le, i ye a naa fee, i ye muŋ ne laa a kaŋ, aniŋ a ye muŋ feŋ siifaalu le suuɲaa, n be wo fanaŋ naa fele le bii kibaaroo to. Ɲiŋ aniŋ kibaari koteŋ, wolu le bi naa le saayiŋ teŋ ka taa fo talaŋ 12. Lamin Sanyang, Ibrahima Jarra. Lamin Sanyang, a ye a baraka baake. Ka duŋ kibaaroolu kono doroŋ ko what OIC Gambia Secretariat did not say. Pa Sidia M Drammeh, miŋ ye a loŋ ko a ka diyaamu ate ɲiŋ politikoo la fannaa la, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Ate la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ a ye a safee, n si a fo noo waati 24, kabiriŋ ate ɲiŋ Gambia la OIC Secretariat, wo le la bundaa miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia journalistolu kumandi puru i niŋ i ye kacaa. Pa Sidia M Drammeh a be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ Organisation of Islamic Cooperation, miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi ate ɲiŋ OIC la, a ko kabiriŋ i la secretariat, wo le la office miŋ ye a loŋ ko wo le be Gambia, i ye journalistolu kumandi puru i niŋ i ye ɲininkaaroo niŋ jaabiroo ye duu teema. A ko bari a ko wo ɲiŋ naata labaŋ ɲaameŋ faŋ, itelu ye ɲininkaaroo meŋ faŋo yitandi, wo le faŋo siyaata i ye jaabiroo meŋ ke ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A ko n be a kumaasi la waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko faŋ tili 11, miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ kuwo faŋ a naata naŋ, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko faŋ kibaaroolu fintita. Ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ OIC, meŋ mu Organisation of Islamic Cooperation ti, ko ate ɲiŋ Gambia bankoo maŋ taa jiiyaa la, wo kamma la faŋ saayiŋ teŋ i be a sawundi la le, ka a samba ate ɲiŋ bankoo doo kaŋ, meŋ mu ate ɲiŋ Saudi Arabia ti. A ko a ye faŋ atelu moolu miŋ ye a loŋ ko atelu le be dookuwo la ate ɲiŋ organisation to, mennu ye a loŋ ko wolu le be ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ko ali ye journalistolu kumandi tili 11 koolaa, kabiriŋ puru i ye naa naŋ jaŋ ali niŋ i ye kacaa. A be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye Gambiyanolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ ɲanta a kata la baake. Ka a je faŋ ko kuwolu meŋ joko ɲiŋ siifaa, sakontuma ate ɲiŋ sawundiroo miŋ ye a loŋ ko a be bo la ate ɲiŋ 2019 summitoo ɲiŋ to ka a sawundi ka a samba ate ɲiŋ 2022. A ko a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ independent media sources, niŋ wo moyi media, kibaari bundaalu miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu be looriŋ faŋo le, wolu le faŋo ɲiŋ yitandi ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ Gambia la OIC, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ saayiŋ tenteŋ faŋ i withdrawta le, ka a je faŋ ko i ye i faŋ jamfandi ate ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le Organisation of Islamic Cooperation ti, ka a jiiyaa ate ɲiŋ ɲinaŋ saŋo la. A ko a ye wo kamma la faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata nuŋ baake puru ali ye journalistolu kumandi puru ali niŋ i ye kacaa. Bari ate be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko a ye Gambiyanolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i meeta ka a fo baake le, ka a fo faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ banku jamaalu bi jee kabiriŋ ali be diyaamu kaŋ ɲiŋ dulaa to, ali ko wolu keta banku le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, kabiriŋ ate ɲiŋ beŋo ɲanta ka naa naŋ jee faŋ, wolu fanaŋ ye a sawundi le. A ko a ye ali ko a be wo bankoolu kono, wo le ate ɲiŋ Senegal ti, Egypt, ate ɲiŋ Pakistan, aniŋ Saudi Arabia faŋo. Kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a ye ate ɲiŋ Gambia OIC, i la secretariat la CEO, meŋ mu ate ɲiŋ Lamin Sanneh ti, a ko a ye ite mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲiŋ bankoo ɲiŋ faŋo, ite ye meŋ fo teŋ, ko wolu le faŋo ye ate ɲiŋ OIC ɲiŋ difaa, walantuma i ye a sawundi puru a beŋo ɲiŋ kana jiiyaa jee wo saŋo ɲiŋ na. A ko a ye faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ i be a fo kaŋ faŋ, ite maŋ daliila yitandi noo ate ɲiŋ journalistolu la, walantuma ate ɲiŋ Gambia diŋolu la, muŋ ne faŋo ye a tinna ɲiŋ banku moolu faŋo ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ sawundi. Bari i ye meŋ fo i ye faŋ, ka a fo i ye faŋ, nte maŋ tara siiriŋ wo bankoolu tooyaa la, puru ka diyaamu i tooyaa la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko a ye wo kamma la, i be taamanseeroo taa noo la bankoolu la ɲaadii le, i maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna wolu ye ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ sawundi. Kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a ye faŋ, Ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ justification advanced by Mr., a ka a ye faŋ ko i be kumoo doolu seneyandi la, warantu i be kumoo doolu fo la ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, ka a fo faŋ limited time available for the hosting of the summit. Niŋ ka a fo faŋ ko waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le tuta puru ka a je ko ka ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiiyaa, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata baake le. A ka a ye faŋ bari ɲiŋ keta accident le ti baake. A ka a ye Mr. Sanneh, a ka a ye ate ɲiŋ December karoo kono seruŋ saŋo, kabiriŋ mitiŋo dunta ite niŋ President Adama Barrow teema, anduŋ ali ye bundaa la faŋo soroŋ ka a je ko ate ɲiŋ mitiŋo ɲiŋ ye ke. A ka a ye kabiriŋ ali fintita naŋ i niŋ kibaari saateelaalu be kacaa kaŋ waatoo meŋ na, i ye Gambia bee laamaneyandi, ka a fo i ye faŋ ko ate ɲiŋ beŋo be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a bi taa la niŋ ɲaa la ɲaamiŋ ye a loŋ ko a be moolu bee ɲaafaa la. A tententa ka a yitandi a la waatoo meŋ na, a ka a ye faŋ fo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ka a ye niŋ ite moo kiliŋo muruta naŋ saayiŋ teŋ, i naata naŋ fayi ka a ye ko, i naata naŋ koteke ka a fo faŋ ko ɲiŋ beŋo ɲiŋ ntelu maŋ taa jiiyaa noo la, bayiri faŋ waatoo meŋ diita n na puru ŋa ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiiyaa sutiyaata baake le. A ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a muluŋo jawuyaata de. Kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ka a ye journalistolu miŋ ye a loŋ ko i be nuŋ ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ to, puru ka ate ɲiŋ maabee ate ɲiŋ media briefing ɲiŋ to, wo leŋ ka a je ka kibaari taalaalu kalamutandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. A ka a ye a be kono ate ɲiŋ GRTS la luwi meŋ de, a ka a ye a keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲininkaari kummaa baalu raise ɲiŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, a ka a ye bari scanty answers. I ka jaabiroolu meŋ dii a la, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a maŋ moo seewoo, warantu i ka jaabiri dasariŋolu le faŋo dii a la. Kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ka a ye the word convince, ko ka a fo ko, ka tu kumoo senkaŋ senkaŋ na waati kiliŋo la, wo tuta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko prominently figure, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tuta fintiŋ fintiŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to jee le, anduŋ i buka kuma ladi noo bulu kaŋ ka a je ko ka moolu filindi ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. A tententa ka a yitandi a la waatoo meŋ na, a ka a ye faŋ ɲiŋ mu official version, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a bota naŋ atelu le bulu, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ OIC summit o ɲiŋ, miŋ ye a loŋ Organization of Islamic Cooperation, ka a sawundi fo ate ɲiŋ 2022, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, it sounds quite simplistic. A ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i ye a fo faŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a feeyaata baake le. Anduŋ Gambiyanolu meeta ka ɲiŋ kuwo ɲiŋ lobby baake le. Anduŋ i meeta ka kuwo ɲiŋ jiibee baake le. Ka a je faŋ ko ate ɲiŋ yiriwaa miŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ka naa ate ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i naata ate ɲiŋ loori feŋolu la fannaa la, wala ate ɲiŋ buŋolu niŋ siloo ti, i be jikiriŋ baake ko i be wolu je la ate ɲiŋ bankoo kaŋ, naata nuŋ ko ate ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiiyaata. Ba Sidiya M Drammeh, a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ka a ye faŋ ate ɲiŋ secretariat, wala moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dookuwo la ate ɲiŋ dulaa to. A ka ali ɲanta ka Gambiyanolu la ɲininkaaroo ɲiŋ, ali ɲanta a jaabi la, ali ɲanta ka a jaabi niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko faŋ moo te siki saka soto la kuwo ɲiŋ to, ate ye a fo i ye. A ka a ye faŋ bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Gambiyanolu jamaalu bi jee, kabiriŋ ali ye ɲiŋ press conference faŋ kumandi, a ka a ye kamfata kuwo la baake le. Bayiri meŋ mu i la jikoo faŋo ti, a keta feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a tiɲaata baake. Ite be a fo noo la moolu ye ɲaadii le ko alitelu be beŋo ɲiŋ jiiyaa la, fo ali ye i lamoyi the 11th hour, ali ye i lamoyi fo waatoo miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata, feŋ maŋ tara naata ma, ali ka a fo i ye ŋa a baayi le. Ba Sidiya M Drammeh, a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ka ke, anduŋ ite la SFO ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ali la ɲiŋ press conference, ali ye meŋ kumandi, ali ye meŋ jaabi faŋ, ali ye ɲininkaaroo meŋ bondi jee, wo le faŋo siyaata jaabiroo meŋ naata naŋ jee. A ka a ye wo kamma la faŋ, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka atelu jalayi, warantu i ka kumoo fo ali ye, i maŋ lafi ate ɲiŋ Gambia bankoo la, bari ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye ate ɲiŋ Gambia bankoo kanu le, anduŋ i mu bankudiŋ kendoolu le fanaŋ ti, ate ye a fo a ye. A ka a ye ntelu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ntelu mu bankudiŋ ne ti ate ɲiŋ duniyaa kono. Wo kamma la faŋ a be kummaa la beŋo meŋ je ko ɲiŋ siifaa, puru ntelu si wo jiiyaa noo ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, ate ye a yitandi. Hani bii a tententa ka a yitandi a la waatoo meŋ na, i ka a ye a yitandi faŋ, ka a fo faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ secretariat la function ɲiŋ, warantu i la dookuwo miŋ ye a loŋ ko a be i bulu. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, itelu be a samba kaŋ niŋ ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a bee be ke kaŋ niŋ kulloo kono la. Anduŋ i buka feŋ bondi ate ɲiŋ lankene moo to, i ka ate ye a fo. I ko Ba Sidiya M Drammeh, a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ye a yitandi faŋ ka ate ye a moyi ate ɲiŋ OIC la tiimoo ɲiŋ na faŋ, ka a fo faŋ ate ɲiŋ press conference, kabiriŋ ate ɲiŋ Mr. Sanneh, miŋ ye a loŋ ko wo le mu CEO ti, ate ye a yitandi faŋ ko ka a fo faŋ ko itelu bota naŋ ate ɲiŋ five nation tour la, niŋ i ye wo moyi banku luulu i taata wolu to, i niŋ ate ɲiŋ foreign minister, wala minister ti miŋ ye a loŋ ko wo le be jiibeeroo ke kaŋ Gambia niŋ bantala bankoolu teemoo la, puru i ye taa jee ka kacaa kuwo doolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. A ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ali maŋ lafi ka a jiɲaŋ jamaa ye ka a yitandi faŋ muŋ ne faŋo dunta ate ɲiŋ mitiŋo ɲiŋ kono. A ka a ye bari Gambiyanolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka i hakiloo tu baake, anduŋ Gambiyanolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko kuwo si duu ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ka a je noo le faŋ kesoo niŋ munkoo, i ka wo bondi ɲoo to le, ate ɲiŋ political commentator ye a fo, meŋ mu Ba Sidiya M Drammeh ti. Lamin, barely 24 hours kabiriŋ ate ɲiŋ OIC, i la secretariat meŋ be Gambia ko i ye a luŋo ɲiŋ sawundi le. Ba Sidiya M Drammeh ye seferoo ke ka kumoolu fo i ye fintindi jaŋ. Kunuŋ faŋ finta nuŋ Standard la editorial fanaŋ to, ate ɲiŋ kuma kiliŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le karaŋ kaŋ teŋ. A ye a fo, a ko i ye ko ali la beŋo ɲiŋ to, ali ye jaabiroo meŋ fo, a wo faŋo ɲininkaaroo le wuluu. Ite be bankoolu taamanseeri noo la jaŋ ka a fo Senegal, Pakistan, wolu bee maŋ ɲiŋ beŋo ɲiŋ jiiyaa noo. I maŋ daliila yitandi muŋ ne ye a tinna i maŋ beŋo ɲiŋ jiiyaa. A ka a ye anduŋ ite moo kiliŋo, ite le ye a fo nuŋ seruŋ saŋo November karoo kono, kabiriŋ i niŋ president close to meeting soto, i ka a ye ko Gambiyanolu be ɲiŋ beŋo ɲiŋ m be a jiiyaa noo la le. Ɲinaŋ niŋ ite muruta naŋ i ka a fo ko waatoo ye meŋ dii n na wo le sutiyaata baake, n te beŋo ɲiŋ jiiyaa noo la. A ka a ye ite mu moo siifaa le ti. A ye sootaaroo soto jee baake, n ka sootaaroo bi jee baake, niŋ a naata kumakaŋo ɲiŋ na, walla kumakaŋo ɲiŋ fo moolu, Gambiyanolu ye inform le accurately baŋ, fo i maŋ inform accurately, moo jamaa ka sootaaroo soto le ka ɲininkaaroo ke jee. Ntelu maŋ suula ka a loŋ banku jumaa ɲoolu le ye a host noo, walla i maŋ a host noo. Ntelu lafita ka meŋ loŋ, citizens, wo le mu muŋ ne ye a tinna Gambia maŋ ɲiŋ host noo. Niŋ i ye wo senandi moolu ma doroŋ, wo is enough for us. Bari ka a fo banku kaari ko ye a host le, wolu lafita a host la, wolu maŋ a ke noo, banku kaari lafita a host la, wolu maŋ maŋ a ke noo, ntelu maŋ suula ka wolu loŋ. Kaatu wolu mu i la bankoo le separately, wolu meŋ be jee, wolu la banku diŋolu, a ye wolu le soolaa. Meŋ be Gambia jaŋ, wo ye ntelu fanaŋ soolaa. Ntelu suulata ka meŋ loŋ, wo le mu, muŋ ne ye a tinna OIC summit maŋ ke noo jaŋ? Niŋ a ye a tara i ye moolu inform wo la accurately and on time, wo be kummaa la baake, anduŋ Gambianoo suulata ka wo le loŋ. Now, first story. Point newspaper ye a safee i la Mamadou Jawo, i ko Basse Immigration Department, i be koridaa meŋ kono, i ko koridaa tiyolu ko i ye i fuu jee la de, i si bo jee meŋ tariyaata saayiŋ teŋ, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko, i ko Basse Immigration Department, i be koridaa meŋ kono faŋ, i ko daa meŋ, moo mennu taa mu, walla family mennu taa mu, i ka a fo le Sumare, walla Sumare kundankoolu le taa mu, mennu be Kulaari saatewo kono, URR. Anduŋ saayiŋ teŋ faŋ, i ko i suulata i la koridaa la le. Basse Immigration Department i si bo jee saayiŋ teŋ. Dulaa meŋ to i ye a loŋ ko, i ko i be jee le biriŋ 90s, Basse Immigration be jee. Ko bari saayiŋ de, meŋ kibaaroolu meŋ fintita naŋ, i ko koridaa tiyolu ko i ye bo i la koridaa kono saayiŋ teŋ meŋ tariyaata, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko, i ko ɲiŋ situation walla ɲiŋ kuwo meŋ ye a loŋ ko a be jee teŋ, i ko a be masakundaa fondi la kodi jamaa la. Anduŋ kuu le mu a ti meŋ ye a loŋ ko masakundaa ɲanta a juubee la le waatoo bee la. Kaatu niŋ i ye a juubee, i be fo la miliyoŋ jamaa le la, moo doo ye a fo kibaari taalaalu ye, meŋ ye a loŋ ko Point newspaper la kibaari taalaa meŋ be wo maafaŋo la. A konteeta ka a yitandi ko, a ko n si a fo i ko Basse Immigration Department, itelu le mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko i ka kodoo meŋ soto, Immigration Department buka a soto niŋ i naata ɲiŋ region bee la. Wo kamma la puru ka wo le bondi jee, i tara jee, i tara siiriŋ teŋ, i maŋ tara dookuwo la, meŋ siyaata lookuŋ kiliŋ ti, wo be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko masakundaa be fo la kodi jamaa la, a ye a fo kibaari taalaalu ye. A ko niŋ i ye a juubee ntelu jaŋ Basse Immigration Department, n ka meŋ generate, walla n ka meŋ soto, a ka siyaa dalasi miliyoŋ 2 ti le. Wo kamma la niŋ a tara i ye moolu bondi jee teŋ, i maŋ tara dookuwo la, meŋ siyaata lookuŋ kiliŋ ti, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko masakundaa aniŋ Gambianoolu, i be fo la kodi jamaa la, kibaaroolu ye a fo. A konteeta ka a yitandi ko, a ko Basse Immigration, i ka kodoo meŋ soto a ka siyaa baake alliance wolu aniŋ kuu koteŋolu, aniŋ kayiti koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ka a taa naŋ wo maafaŋo la meŋ mu Basse aniŋ a daala saatewolu. A ko wo kamma la niŋ a tara i be a bondi la, walla i ye i bondi jee saayiŋ teŋ, i maŋ tara dookuwo la, meŋ taata fo ka lookuŋ kiliŋ niŋ feŋ, i be fo la miliyoŋ jamaa le la, anduŋ masakundaa ɲanta wo suutee la le, walla a ɲanta kuu juubee la, kuu juubee ke la wo kuwolu la le, i ye situation handle saayiŋ teŋ meŋ tariyaata, a ye a fo kibaari taalaalu ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Point newspaper, meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta a ye, bari a maŋ a too fo de, wo le ye ɲiŋ kibaaroo dantee. Anduŋ Point ye a kalamuta ko ɲiŋ office o meŋ ye a loŋ ko Gambia Immigration Department be jee, i meeta jee le, bari ko dulaa ɲiŋ meŋ ye a waafi ɲiŋ kaabiiloo ma walla ɲiŋ family ma meŋ bula Kulaari, wo le mu former chief executive officer, anduŋ a ye a waafi a baadiŋolu la mennu be Kulaari, Sumare Kunda kaabiiloo meŋ ye a loŋ ko be jee, wolu le taa mu kenoo ɲiŋ ti. Anduŋ saayiŋ teŋ i kumata walla i ye i kaŋo dii, i ko Basse Immigration Department si kata kuwolu bee ke ka bo jee meŋ tariyaata, i ye a fo kibaaroolu to. Ɲiŋ Point newspaper la kibaari taalaa, a ko a taata jee puru ka kuwolu tooɲaayandi. A ye a tara ko commissioner walla ɲaatonkoo meŋ ye a loŋ ko ate le mu Immigration Department meŋ be Basse, wo maŋ tara jee saayiŋ teŋ, aniŋ a la deputy, i bee be Kombo jaŋ ne, a ye a fo kibaaroolu to. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Sellu Ba, meŋ ye a loŋ ko ate le mu alikaaloo ti Basse, a ye ɲiŋ confirm le, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaandi le, a ko tooɲaa le mu, ɲiŋ koridaa Basse Immigration Department be daameŋ, Sumare Kunda kaabiiloo le taa mu, anduŋ meŋ ye a waafi i ma biriŋ 70s saŋo, 70s maafaŋo la, anduŋ wolu le taa mu, saayiŋ teŋ i suulata a la le, anduŋ i ye right soto le puru ka a claim, a ye a fo kibaari taalaa ye. Kibaaroo konteeta ka a yitandi ko Basse Immigration Department i be luwaasee la ɲiŋ dulaa to de, jee maŋ ke i taa ti, wo kamma la koridaa tiyoo suulata a la le, i ye a taa le, a ye a fo kibaaroo to. A ko n si a fo i ye ko nte be dookuwo la Basse Area Council biriŋ 70s, wo kamma la ŋa feŋolu bee loŋ ne meŋ ye a loŋ ko wo le taamata jaŋ. Ɲiŋ koridaa mu Sumare Kunda taa le ti, i ko Basse alikaaloo meŋ mu Sellu Ba ti, a ye ɲiŋ kuwo tooɲaayandi, a ye a fo. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko Immigration Department i la spokesperson meŋ ka diyaamu i tooyaa la, Point newspaper la kibaari taalaa ɲanta i contact walla ka a kumandi telephone to ka a ɲininkaa ɲiŋ kuwolu la meŋ be happen kaŋ Basse. I ko a ye a fo a ye ko tooɲaa le mu, a ye si n batu, n be muru la i kaŋ naŋ, n be naa ŋa diyaamu i ye, bari i ko biriŋ wo bota a la, Mamadi S. Dibba meŋ mu i la spokesperson ti, a maŋ naa diyaamu Point newspaper ye janniŋ i be taa ka ɲiŋ kibaaroo safee, kibaaroolu ye a fo. Ka munta kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le immigration, i la bundaa meŋ ye a loŋ ko wo le be Basse, moolu le ko itelu le taa mu koridaa ɲiŋ na, i si bo jee. I ko koridaa tiyolu ko i suulata i la koridaa la, i si bo jee saayiŋ teŋ meŋ tariyaata. Lamin, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka faamu baake Gambia. Ka munta faŋ, dulaa doolu bi jee, poliisoolu ka tara daameŋ ka ke moolu la koridaa le faŋo ti, hani a maŋ ke immigration, poliisoolu faŋo. Waatoo doo bi jee moolu ka naa naŋ doroŋ i ye a fo i ye, n suulata ŋa dulaa la ŋa bayi. Ŋa a miira poliisoolu ɲanta ka i fansuŋ quarters le soto, aniŋ fansuŋ buŋolu daameŋ ye a loŋ ko i be i la dookuwo ke noo la wo le to independently. Niŋ i be moo la koridaa kono, a ka munta hani a maarii ye luwaa tiɲaa, ite muŋ campitoo la a maarii kaŋ, bayiri i be a je la. Wo mu tooɲaa le ti, mansakundaa ɲanta juubeeroo ke la wo la le. Police department walla immigration department, walla a keta mansakundaa la dulaa wo dulaa ti, department wo department, i ɲanta i faŋo taa soto la le, a ye ke bankoo faŋo taa ti. Niŋ a ye ke government taa ti, government taa teŋ, wo mu bankoo taa ti. Bari niŋ a tara ali be wandi koridaa kono, ali be wandi kenoolu to, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a te ɲaa la, because luŋ kiliŋ moo se wuli noo a ye a fo i ye ko n sulata ali la koridaa la, walla n sulata n na koridaa la. Anduŋ puru wolu ye move waati kiliŋ a ka koleyaa baake, baake, baake. Because niŋ i move ta i ka kuu jamaa le sayi kooma. I ye a fo, i ye a moyi kibaaroolu to ko meŋ taata fo miliyoŋ 2 base immigration department i ka wo le soto. So niŋ a tara wo le soronta meŋ siyaata lookuŋ 2 ti, wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko mansakundaa ka fo kodi jamaa la. Wala mansakundaa be wo juubee la. Jamaa jamaa, Lamin, niŋ i ye moo ke palaasoo to, i ka a je a ka a fo n ka taa familiarisation toolu la, wo le puru moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be n na dookuu bundaa to, niŋ n si i suutee ŋa i loŋ. Bari ntelu la jaŋ kamuta, niŋ familiarisation too keta, it doesn't make any change. Feŋ buka ke jee miŋ ye a loŋ ko i si a fo falindiroo la. Ka taa doroŋ ka i la staff soolu loŋ. Ŋa a miira wo maŋ ke familiarisation too la essence dammaa ti. Bari it's about knowing their problem and how to solve them. I ye a loŋ Gambia jaŋ, niŋ meŋ be tooɲaa fo la jaŋ, moolu, mansakundaa la department walla mansakundaa faŋo, i ka lanfu baake le i la dookuwo la karoo la. Because niŋ i ye a juubee kuu jamaa le be jee meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu dookuu la, wolu maŋ dookuu for the past 22 years, for the past 53 years, moo si a fo noo. Mansakundaa la department olu faŋo, i maŋ tara looriŋ, walla i maŋ tara mansakundaa bulu independently. Jamaa be wandi koridaa le kono. Wo doolu mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta wolu address la le loŋ janniŋ bii be sii la. So niŋ a tara i ye ite tomboŋ minister la, walla i ye ite ke director ti department ne, ka taa muruŋ muruŋ, ka taa i la male soolu loŋ, aniŋ women meŋ ye a loŋ ko wolu be dookuwo la ite koto. Wo maŋ ke reason ti. Bari dookuwo condition be ɲaadii, dookuu dulaa be ɲaadii, wolu la dookuwo be laariŋ muŋ ne kaŋ, i be dookuwo la daameŋ, a be ɲaadii le. Wolu le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i safee, ka i naafee, ka i report central government. Wolu fanaŋ ye kuwo siifaalu taa puru banku joowaayoo ye sooneeyaa. A ko ex-minister Bojang refutes Sarjo Barrow's claim. Omar Bah, Standard newspaper wo le ye a safee. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na, a ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ minister ti meŋ be juubeeroo ke kaŋ futa ɲoomoo la fannaa la, aniŋ kibaaroolu la kuwo, Sheriff Bojang, a ko wo le ye a yitandi faŋ ka balaŋ ate ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ na, wala tuma ka bayiroo ke kumakaŋolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le bota ate ɲiŋ radio broadcaster doo bulu, wala tuma radio dookuulaa doo bulu, meŋ mu Sarjo Barrow ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ a ko ate ɲiŋ 2016 political impasse, wala political waliyo miŋ ye a loŋ ko wo le dunta ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ 2016, i ka a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ate ɲiŋ Sheriff Bojang Junior, wala ate ɲiŋ Sarjo Barrow ɲiŋ order, wala tuma wo le ye a fo a ye, puru a si taa ate ɲiŋ television to, puru ka kankulaaroo ke, ka a fo Yaya Jammeh mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ taa jii la. I ko ate ɲiŋ lookuŋo la kumaasee dulaa faŋo to, i ko ate ɲiŋ Mister Barrow, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sarjo Barrow ti, i ko ate taata ate ɲiŋ Westfield based Sen FM, wala ate ɲiŋ radio buŋo doo miŋ ye a loŋ ko wo le be Westfield, i ko a taata jee a ye a yitandi faŋ ko president miŋ ye a loŋ ko wo le be siiriŋ, ate nene buka wo dooyaandi. I ko Sarjo Barrow be a fo kaŋ waatoo meŋ na ate ɲiŋ radio buŋo ɲiŋ ye, i ko a ye a yitandi i la faŋ, ka a fo faŋ ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, hani a tara nuŋ ko ate ye a loŋ ne ko Yaya Jammeh mu nuŋ dictator le ti, wala tuma moo le mu a ti miŋ ye a loŋ a la marali ɲaa ɲiŋ kandita baake. A ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ a dooyaa, wala tuma a nene maŋ kuma fo a ye, miŋ ye a loŋ ko faŋ a si duŋ Yaya Jammeh la. I ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko a ye a yitandi faŋ ko kibaaroo meŋ ye a loŋ ko wo le futata ate la, a futata a la ɲaameŋ faŋ, a ka a karaŋ wo le ɲaama, anduŋ a futata a la ɲaameŋ, a ka a dii moo jamaa la wo le ɲaama, i ko ate ye a yitandi. Hani bii i ko Sarjo Barrow, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko a fo faŋ ate ɲiŋ during the political impasse. Kabiriŋ waatoo meŋ ye a loŋ ko political waliyo be keriŋ ate ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko kabiriŋ Yaya Jammeh faŋ balanta ko ate maŋ taa ate ɲiŋ semboo ɲiŋ bula la, ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ i naata a la suwo kono le puru ka a taa jee. A tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko waatoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu minister faŋo ti, wo le mu ate ɲiŋ Sheriff Bojang ti, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo ye a yitandi a la faŋ, ka a fo faŋ ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i naata a kamma a la suwo ɲiŋ kono, ka a bondi a la suwo kono miŋ mu Brusubi ate ɲiŋ suutoo ɲiŋ na. Anduŋ a ko i ye meŋ faŋo yitandi a la, ka a fo a ye faŋ a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka taa le puru ka karandiroo ke kayitoo doo la, miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh le ye wo fo ate ɲiŋ television to aniŋ radio ɲiŋ to. I ko Sarjo Barrow be a fo kaŋ ate ɲiŋ radio buŋo ɲiŋ ye waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, m be nuŋ ate ɲiŋ radio buŋo to, ate ɲiŋ television to, fo ate ɲiŋ suutoo talaŋ 2. Bari a ko Sheriff Bojang faŋo be nuŋ siiriŋ ate daa la jee le, anduŋ wo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be nuŋ ate daa la jee le, puru ka a je faŋ ko a be nuŋ kaŋ na sawundoo meŋ ke kaŋ, wala tuma ka kayitoo ɲiŋ karandiŋ ate ɲiŋ Mandinka kaŋo la. Hani bii i ko Sarjo Barrow, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko ate ɲiŋ bii, wo ye a yitandi a la, ate miŋ ye a loŋ ko wo le mu Sheriff Bojang ti, ka a fo a ye faŋ, niŋ big man ye i moyi, wala niŋ a tara nuŋ ko Yaya Jammeh ye ɲiŋ moyi, a be lafi la a la baake le. I ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n ka karandiroo ke, n ka karaŋo ke wo message o ɲiŋ ne, wala tuma kumakaŋo ɲiŋ, n ka a karaŋ between me and the messenger, kabiriŋ nte niŋ Ala teema, aniŋ a la kiilaa, ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n ŋa a loŋ nuŋ, kabiriŋ n ŋa a karaŋ faŋ, a si bataa kuu baa le naa feŋ ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ ne, i ko Sarjo Barrow ye a fo. Hani bii i ko Sarjo Barrow, i ko a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko n ŋa a loŋ ko a bi naa problem baa wuluu la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a si naa feŋ faŋ wuluu miŋ ye a loŋ ko nte maŋ a karaŋ wo kamma. Hani bii a tententa ka a yitandi a la waatoo meŋ na, a ko faŋ nte ye a loŋ ne faŋ, kabiriŋ m be nuŋ karandiroo ke ka ate ɲiŋ kumakaŋolu ɲiŋ faa la, ko i ye connotation soto le, wala kuma kotomaalu le be ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, aduŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si bankoo ɲiŋ fanaŋ batandi le. Bari bii ko Sadio Barrow, i ka a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ɲiŋ mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko nte be ka deliver le, wala nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye dookuwo dii n na faŋ n ka a ke le komi n ɲanta ka a ke ɲaameŋ. Wo kamma la faŋ kabiriŋ ŋa ɲiŋ dookuwo ke, komi i ye a dii n na ɲaameŋ faŋ, Sheriff Bojang Junior, Sheriff Bojang miŋ ye a loŋ ko wo le be Standard la proprietor, a ko a kontaanita ɲiŋ kuwo ɲiŋ na baake, fo a taata a ye dalasi 1000 dii a la, aduŋ a ye a dandaŋ fo a la suwo kono. Bari i ko ate ɲiŋ Sheriff Bojang, i ko a be bayiroo ke kaŋ ate ɲiŋ kumakaŋolu la waatoo meŋ na, i ko a be jaabiroo ke kaŋ, i ko Sheriff Bojang ye a yitandi faŋ, i ko miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ mu veteran journalist le, wala journalist baa le mu a ti, aduŋ ate le faŋ mu proprietor ti ate ɲiŋ Standard newspaper, i ko a ye a yitandi faŋ, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ luŋo suutoo, miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ October karoo tili 25, 2016 saŋo, talaŋ see kabiriŋ a tambita miniti 13 suutoo, ate keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi nuŋ ate ɲiŋ Office of the President, daamiŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ secretary to the cabinet, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nuŋ safeerilaa ti ate ɲiŋ cabinet, i ka meŋ kumandi Miss Adam Njie la, wo ye a yitandi a la faŋ ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a ɲanta ka taa ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, pour ka a je ka karandiroo ke, ka karaŋo ke kayitoo doo la miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ président faŋo le ye wo prepare. Bari a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ ka a fo ɲiŋ decision ɲiŋ, wala tuma ɲiŋ simpaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ye kayitoo meŋ faŋ karaŋ, wo le ate ɲiŋ Gambia be bo kaŋ International Criminal Court le, wala duniyaa loo kafu baa ti. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ faŋ, a ko ate ɲiŋ Sheriff Bojang, ate ye karandiroo ke ate ɲiŋ kayitoo ɲiŋ na niŋ Angale kaŋo la. Aduŋ kabiriŋ a ye a karaŋ niŋ Angale kaŋo la, a ko translation follow, niŋ i ye wo moyi doroŋ, i naata naa a karaŋ niŋ ɲiŋ kaŋ doolu la, wo le mu ate ɲiŋ Mandiŋ kaŋolu niŋ Suruwaa kaŋolu niŋ kaŋ koteŋolu ti miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ. Hani bii i ko a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko waatoo miŋ ye a loŋ ko a be seyi kaŋ, a ko président naata a kumandi, ka a la niikuyaa niŋ jiikilateyoo yitandi, ate ɲiŋ kayitoo ɲiŋ i ye a karaŋ niŋ Mandinka kaŋo la ɲaameŋ. A ko wo kamma la faŋ ate naata naa muru suwo kono, miŋ ye a loŋ ko Sheriff Bojang wo le be diyaamu kaŋ, a naata naa muru suwo kono, aduŋ a ko a niŋ ate ɲiŋ TV program director, miŋ ye a loŋ ko wo le director de TV program, a niŋ wo ye i buloo duŋ ɲoo bulu, meŋ mu Babacar Senghor ti, ka a je ko i ye Sadio Barrow kumandi naŋ pour a si naa naŋ ka ate ɲiŋ kayitoo ɲiŋ karaŋ. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ kabiriŋ a naata naŋ ka ɲiŋ kayitoo ɲiŋ karaŋ, Sadio Barrow ye a karaŋ niŋ ɲaa le miŋ ye a loŋ ko itelu be satisfied wala tuma i kontaanita a la. A ko wo kamma la faŋ ate ɲiŋ Sheriff Bojang, a ko ate faŋo le Sadio Barrow samba ka fo a la suwo kono, aduŋ kabiriŋ a ye a samba nuŋ fo a la suwo kono faŋ, a ye dalasi 1000 dii a la, a ko aduŋ wo faŋo waatoo ɲiŋ faŋo, miŋ ye a loŋ ko faŋ a be nuŋ wo dulaa to, a ka munta a la keeɲaa ɲiŋ faŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara koyiriŋ baake kabiriŋ a ye wo kayitoo ɲiŋ karaŋ. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ faŋ, a ko kabiriŋ a bota ate ɲiŋ summon ɲiŋ na, wala tuma kabiriŋ ntelu ye ɲiŋ kayitoo ɲiŋ karaŋ, ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ faŋo to, a ko nte nene maŋ naa ate ɲiŋ radio buŋo ɲiŋ to, wala tuma ate ɲiŋ Yaya Jammeh nene maŋ nte bula kankulaaroo la ate ɲiŋ radio buŋo ɲiŋ to, pour ka a je faŋ ka kumakaŋolu fo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ka a fo ate ɲiŋ Yaya Jammeh maŋ taa jii la. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko nte faŋo labanta Sadio Barrow je la waatoo meŋ faŋo la, wo le keta waati ti miŋ ye a loŋ ko tili 74 koolaa janniŋ ate ɲiŋ political impasse be keriŋ, ate ye a fo. Hani bii i ko a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko as a matter of fact, niŋ n be tooɲaa fo la faŋ, a ko a ye faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko nte ye a loŋ ko Yaya Jammeh foota ate ɲiŋ karite fayoo la le, nte ka tu le Yaya Jammeh wakilindi la le, pour a si jii ate ɲiŋ semboo to, i ko Sheriff Bojang ye a fo. Hani bii i ko Sheriff Bojang, i ko a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko Yaya Jammeh faŋo niŋ a la musoo, meŋ mu Zainab ti, a ko wolu bee naata naŋ ne ka a yitandi i la faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala le ye a laɲini, wo kamma la faŋ ntelu be soŋ na ate ɲiŋ karite fayoo ɲiŋ ne la. A ko faŋ kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ former president Yaya Jammeh, kabiriŋ a be nuŋ president elect, miŋ ye a loŋ ko wo le Adama Barrow ti, kabiriŋ a be nuŋ a kontoŋ na a la gaɲe ɲiŋ na, a ko a ye faŋ nte be nuŋ siiriŋ a karatantaŋo la le, i ko Sheriff Bojang ye a fo. Hani bii i ko Sheriff Bojang taata a ye a yitandi waatoo meŋ na, a ko but to my great disappointment, miŋ ye a loŋ ko wo le naata ke nte jiikilatee faŋo ti, wo le kabiriŋ faŋ Yaya Jammeh ye a la hakkiloo ɲiŋ faliŋ ka a fo faŋ ko kabiriŋ ate ɲiŋ IEC ko itelu ye erreur soto, niŋ i naata naa ate ɲiŋ kontiroo ɲiŋ faŋo la fannaa la, a ko a niŋ moo kuŋ kiliŋ ne miŋ ye a loŋ ko faŋ wolu be nuŋ i ye kuŋ kiliŋolu le je ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, mennu be nuŋ a bala ka a fo a ye a kana soŋ. Hani bii i ko Sheriff Bojang, i ko a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ nte mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko nte niŋ moo ɲolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be nuŋ ate ɲiŋ cabinet ko waatoo, ŋa a kata nuŋ baake ka a je faŋ ko ŋa Yaya Jammeh wakilindi pour a si jii semboo to. Hani bii i ko Sheriff Bojang, i ko a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ nte naata naa labaŋ meŋ na, wo le ka a je ko ate ɲiŋ cabinet meeting wolu buka taa jee faŋ, bayiri faŋ a faata ɲiŋ Yaya Jammeh, a naata n kumandi siiɲaa fula suutoo ka n silandi. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko luŋolu meŋ bulata wo nooma, wo le ŋa n na kayitoolu safee ka taa pour ka resign n na palaasoo ɲiŋ to, aduŋ ŋa Yaya Jammeh fanaŋ kumandi le pour a si jii ate ɲiŋ semboo ɲiŋ to, aduŋ ŋa n na leetaroo faŋo drop daameŋ, wala ŋa n na leetaroo dii daameŋ, wo le ate ɲiŋ State House la bundaa to, aduŋ n bota ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. A ko bari faŋ m be Yaya Jammeh faŋ, kabiriŋ m be a jayi la baake. A ko with tremendous appreciation, m be a jayi la baake. Wala tuma ŋa a la kuwo ɲiŋ ŋa a suutee baake. A ye kata kuwolu meŋ ke waatoo miŋ ye a loŋ ko m be nuŋ a la cabinet to, wala tuma m be nuŋ dookuwo la a koto. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko nte te tara noo la ate ɲiŋ kuu siifaa to, miŋ ye a loŋ ko faŋ jamaa bee kafuta meŋ na pour falindiroo ye ke ate ɲiŋ 2016, ka tambi ate ɲiŋ karite fayoo la, a ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko nte te wo faliŋ noo la. A ko faŋ Sadio Barrow got it all wrong. Sadio Barrow mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ meŋ fo teŋ, a ka munta a maŋ a landi kuu ke. Hani bii a tenteŋ ne ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ a si ke noo faŋ ŋa a miira ŋa a jiki Sadio Barrow suŋo le faŋo ye a noo, wala tuma suŋo le faŋo be a feeɲoo la, wo le ye a tinna hakkiloo maŋ bula noo kuwo la, a ɲanta ka bula a la ɲaameŋ. A ko bari a be kummayaa la baake, I want to get the record straight. N lafita ka kuwo ɲiŋ ka a seneyandi baake. Lamin, Sheriff Bojang Junior, wo le be diyaamu kaŋ wo ɲaameŋ ko waati sutuŋ koolaa. Kabiriŋ Alhaji Sadio Barrow be nuŋ diyaamu kaŋ Sen FM radio to ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ Sheriff Bojang Junior mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo a ye nuŋ ka a fo a ye si taa kankulaaroo ke radio buŋo to ka a fo former president Yaya Jammeh te jii la semboo to. Bari a ka munta Sheriff Bojang Junior fanaŋ be ɲiŋ kuwo ɲiŋ bayi kaŋ ne, ko ate maŋ ke wo siloo ɲiŋ ti, bari kabiriŋ Gambia be bo kaŋ ate ɲiŋ International Criminal Court le, ate taata nuŋ jee ka a fo ate ɲiŋ Sadio Barrow ye pour a ye karandiroo ke ate ɲiŋ dulaa, a ye karaŋo ke leetaroo ɲiŋ na ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Haa, tooɲaa la, Sadio la side moo le naata Sheriff fanaŋ na side moo. Ŋa a loŋ ko ntelu, we cannot independently verify this. Ntelu te a fo noo la jumaa le taa loota. Kaatu ɲiŋ moolu bee meŋ ye i taa fo teŋ, moo maŋ seedi point, meŋ i si a fo meŋ ye ko ali kaari ɲininkaa, wo bi jee le, a keta wo ɲaa la le. So, wo kamma la ɲiŋ ye a taa le fo, ɲiŋ ye a taa le fo. Nte la view will be neutral. Ntelu te a verify noo la independently. But let's see what future holds. Juma fo m be a kalamuta la ɲaato, niŋ a tara seedi jaaroolu sorota ka a yitandi muŋ ne faŋo keta ɲiŋ dulaa to. Aduŋ bii a finta kibaari kayo. I believe Alhaji Sadio Barrow fanaŋ will react to this news, and let's wait and see what will Sadio Barrow will have to say. Yeah. Ali n so miniti 2, ŋa kankulaaru sutuŋo la ka a fo ali ye doroŋ ko mennu ye kibaaroo ɲiŋ faasaa, wolu le Al Kuret Al Mubarak ti aniŋ SNS Properties, wolu le soomandaa kibaaroo ɲiŋ department ka kibaaroo sindi ali la, wolu le mu ali la dindiŋ maalu ti Ibrahima Jarra, Lamin Saɲaŋ. Lamin, sii la kibaari doo di. Punch newspaper ye a safee i la Dawda Faye, ko fondinkewo doo walla kewo doo meŋ ye a loŋ i ka a fo a ye Malam Bah, i ko anduŋ a ye suuɲaaroo ke meŋ na, feŋ ko, itemolu la walla bagaasoolu la meŋ bi taa fo Angale kodoo, dalasi 300,000, i ko a kanata kiiti buŋo la, a borita 24th January 2019. Bari i naata a muta ka a naa fee kiiti buŋo la, i ye a charge, anduŋ magistrate ye a soroŋ, a bi taa sanji 1, a be wo le la a la kasoo la, aniŋ dookuu kalaŋo, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko ɲiŋ prosecutor walla polisoolu meŋ ye a loŋ ko i ye a samba kiitoo la teŋ, i ye a fo ko ɲiŋ Malam be kiiti doolu fanaŋ kono, meŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi. I ko waati doo meŋ ye a loŋ ko Kanifing Municipality, i ko Malam ye suuɲaaroo ke motoo kono, Kairaba Avenue, anduŋ a ye itemolu meŋ suuɲaa, walla a ye feŋolu meŋ suuɲaa, a be wolu kono mobile phone, i ka a fo Samsung Grand Prime, anduŋ wo niŋ i ye a hirika a bi taa fo dalasi 6,000, a be wolu la, anduŋ a ye mobile doo fanaŋ suuɲaa, Itel mobile o, P1 X4, niŋ i ye wo value a bi taa 7,000 dalasis. A ye doo fanaŋ suuɲaa meŋ i ka a fo Itel value, niŋ i ye a value a bi taa 2,500. Aniŋ gold chain fula, niŋ i ye wolu value a bi taa 136,000. Malam, ate kontinda a yitandi ko Malam ye iPhone o fanaŋ suuɲaa, niŋ i ye wo value a bi taa 12,000 dalasis. A ye gold chain o suuɲaa, niŋ i ye wo value a bi taa 15,000 dalasis. Ɲiŋ Malam kiliŋo ye a kibaaroolu kontinda ka a yitandi ko Guinean passport o, a ye wo fanaŋ suuɲaa, niŋ i ye a value wo bi taa 3,000 dalasis. Malam ye Guinea Conakry ID card, a ye wo fanaŋ suuɲaa, niŋ i ye a value a bi taa 250 dalasi. Malam ye Guinea Conakry driving license o suuɲaa, niŋ i ye a value a bi taa 500 dalasi. Malam a ye kodoo suuɲaa cash, niŋ i ye a juubee a bi taa 355,000 US dollar, aniŋ a ye wo fanaŋ suuɲaa. I ko Malam a ye 100 euro suuɲaa, niŋ i ye a value a bi taa 5,700. Niŋ i ye a bee calculate, Malam ye meŋ suuɲaa, i ko a bi taa fo 398,180. I ko Malam ye wo suuɲaa, anduŋ meŋ taa mu faŋo wo le mu Hana Silva, kibaaroolu ye a fo. Kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko prosecutor walla polisoolu biriŋ i ye ɲiŋ kiitiyo kumandi, biriŋ i ye Malam naa fee kiiti buŋo la, Malam balanta ɲiŋ ne la ka a maŋ ɲiŋ suuɲaa. Bari kibaaroolu konteeta ka a yitandi ko police prosecutor Sergeant 3577 Kebe, a naata seedeyaa moolu kumandi naŋ. Wolu ye meŋ ye a loŋ ko i la cautionary statement aniŋ i la kumakaŋ koteŋolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le fo polisoolu ye, i ye wolu bee tenda le, aniŋ Africell line aniŋ Qcell meŋ ye a loŋ ko Malam ye kumandiroo ke a la, i ye wo bee tenda magistrate court le. I ko kiitiyo be continue la. A ka munta Lamin, a ka munta Malam ye feŋ jamaa le fo i ko a ye meŋ taa. I ko kiiti buŋo ye a soroŋ sanji 1 aniŋ dookuu koleŋ. Kiiti buŋo ye a soroŋ sanji 1 aniŋ dookuu koleŋ. Wo mu tumoo meŋ na a borita polisoolu bulu, a kanta polisoolu bulu, a borita. Polisoolu ye a muta, i ye a naa fee, magistrate ye a charge ko a be sanji 1 daa la kasoo la aniŋ dookuu koleŋo. Wo niŋ i ye a loŋ tuundoo doolu maŋ kiliŋ. Lamin, ite ye a miira muŋ ne mu factoolu ti, muŋ ne sababuta fo fondinkewolu jamaa bi jee ka mamaata ɲiŋ buluma kalaŋo la fannaa la? Factoolu siyaata le, niŋ i ye a koroosi, niŋ a tara ite mu fondinkewo ti, ite maarifeŋo siyaata i soto buloo ti. A ka ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko fo i se cikaroo ke. Factoo doolu fanaŋ bi jee, doolu bi jee wolu maŋ lafi dookuwolu la, walla i ka dookuwolu le ɲaa la tomboŋ. Meŋ ye a loŋ ko itelu i lafi la feŋ jamaa la, a tara i maŋ tara dookuwo la meŋ be wo kodoo sii la i ma. Wo fanaŋ ka a tinna i ka cikaroo ke le. Ka tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na ko NAM counters Darboe on TRRC. Amat Jadama wo le ye a safee Standard Newspaper. A be a safee kaŋ waatoo meŋ na a ko tomboŋ député miŋ ye a loŋ ko faŋ i ka wo le kumandi, ate ɲiŋ Foday Gassama la. A ko wo le ye ate ɲiŋ Darboe la ɲiŋ suggestion ɲiŋ, wala ntuma a la ɲiŋ miiroo ɲiŋ a counter, wala ntuma a ye a bayi. Ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ United Democratic Party la ɲaatonkoo ɲiŋ meŋ mu Ousainou Darboe ti. Ka a fo faŋ ko soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wala ntuma ate ɲiŋ faanitiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le daa dunta ate ɲiŋ hadamadiŋyaa ɲantoo tiɲaa la aniŋ tilimbaliyaa bankoo ɲiŋ kaŋ, ate ɲiŋ TRRC meŋ bi taa kaŋ, ɲanta ka i bayi le i ye taa sii i la suwolu kono. Bari kibaaroo ɲiŋ tententa ka a yitandi waatoo waatoo miŋ na, i ko miŋ ye a loŋ ko Gassama, i ko miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu ate ɲiŋ former UDP la West Coast Region Youth Coordinator ti, i ko ate faŋo ye a yitandi faŋ, ka a fo faŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko ate ɲiŋ President Adama Barrow, wo le faŋo ye a tomboŋ ka a ke ate ɲiŋ palaasoo ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko wo le mu nominated député ɲiŋ ti, ka a ke tomboŋ député ate ɲiŋ National Assembly. I ko ate le ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ a ye a fo waatoo meŋ na, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko faŋ moo wo moo miŋ ye a loŋ ko faŋ moo bee ɲantoo soto la, aduŋ i bee a ye semboo dii i la puru ka a je ko ka naa finti ate ɲiŋ Truth, Reconciliation and Reparation Commission ɲaa to, meŋ mu TRRC ti, puru ka confess, wala tuma ka soŋ ka kumalu dantee i ye meŋ loŋ ate ɲiŋ 22 years Yaya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ Gassama be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko, "I totally disagree with Darboe." Nte mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Darboe la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ n maŋ soŋ a la, anduŋ a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ a ye ɲiŋ meŋ fo. Ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ officers, wala soojaroolu, wala tuma uniform tiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le daa dunta hadamadiŋolu la ɲantoo tiɲaa la, miŋ ye a loŋ, i fintita ate ɲiŋ commission ɲaa to, ɲanta ka i bayi le. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ bayiri Mister Darboe mu lawyer le ti, a ko a mu moo le fanaŋ ti, a ye luwaa ɲiŋ, a ye a fahaamu, anduŋ a ye a understand fanaŋ ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moo wo moo miŋ ye a loŋ ko faŋ a be ate ɲiŋ commission to, wala tuma moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a finta ate ɲiŋ kiiti buŋo ɲaatiliŋo, wala tuma commission to, a maarii ɲantoo be a bulu le ka a je faŋ ko a maarii si ke noo moo seneyaariŋo ti le, a ka a bulu maa kuu la, janniŋ i be tuumiroo laa la, janniŋ i be a boyindi la ate ɲiŋ kiitiyo ɲiŋ to, i ko ate ye a yitandi. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a seneyandi ate ɲiŋ bankoo la mara kitaaboo kono baake. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko a ye a yitandi faŋ, a ko haa bayiri ntelu faŋo bee mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ faaroolu niŋ buuteeroolu meŋ keta moolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu maŋ tana ke ate ɲiŋ sanji 22 Yaya Jammeh la maraloo ɲiŋ kono. A ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ntelu bee maŋ a support, wala tuma n maŋ tara kuwo ɲiŋ kooma. A tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ bari ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i te moolu convict noo la, wala tuma i te moolu samba noo la kiiti buŋo to ka i boyindi, ka a fo i ye faŋ ko ate ɲiŋ TRRC la kuwo ɲiŋ fintita wo le ɲaa to, wo ye a tara nuŋ ko, wo le be a tinna la i be i boyindi la, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a buka ke noo foloo, bayiri TRRC la dookuwo maŋ baŋ. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ntelu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ntelu be naa kuwo ɲiŋ ɲaatiliŋo la, ka a je faŋ ko ate ɲiŋ Yaya Jammeh la dictatorship, wala a la marali ɲaa jawoo ɲiŋ a ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye sidaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ nte disagree ta la, wala tuma n maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na, ka a fo faŋ ko ate ɲiŋ soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le finta ate ɲiŋ TRRC ɲaatiliŋo la, anduŋ i daa dunta ate ɲiŋ hadamadiŋolu la ɲantoo tiɲaa la, i ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka i bayi le, puru i ye taa ate ɲiŋ suwo ɲiŋ kono. A tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate ɲiŋ ɲantoo be i bulu, puru ka a je faŋ ko ate ɲiŋ position le ye meŋ mara, i ɲanta ka tu i bulu le, ka a je faŋ ko fo ate ɲiŋ TRRC ye paree i la dookuwo ɲiŋ na, ka a je ko i ye i la recommendation ke, wala tuma fo i be i prosecute la, wala tuma fo i be i bayi la le, ko Gassama ye a fo. Hani bii ko Gassama tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ŋa kuwo bee bula ate ɲiŋ TRRC bulu, bari ate ɲiŋ commission ɲiŋ faŋ, President Barrow wo le ye a set up, wala tuma wo le ye a loo, ka a je faŋ ko kisikisiroo ke hadamadiŋolu la ɲantoo la, miŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko wo kamma la faŋ, president be taama la niŋ siloo le, miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ TRRC la recommendation, wala tuma suuteeroolu ye meŋ landi, president be taama la wo le la. Hani bii ko Gassama tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko people fail to understand that, moolu maŋ a fahaamu baake, ko ate ɲiŋ TRRC, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi le puru moolu ye reconcile. Hani bii tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ye moolu tooɲee, i si naa naŋ fanaŋ i ye moolu apologize, wala tuma i ye boloo seyi, i ye victims olu, wala tuma i ye meŋ tooɲee, puru i ye wolu boloo seyi, ko ate ye a fo. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko hani nte faŋo mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko nte mu victim le ti, wala tuma nte ye mantooroo soto ate ɲiŋ Yaya Jammeh la mansakundaa kono le. Bayiri faŋ a ko I was lawfully arrested. Nte ye nte muta ate ɲiŋ, ye nte arrest le, wala tuma ye n muta luwantaŋyaa kono, ye n detain, wala ye n siindi dulaa kiliŋ, anduŋ ye n samba nuŋ court la, anduŋ kabiriŋ kiitiyo ɲiŋ faŋo taata, ye n acquit and discharge le, wala tuma ye tuumiroolu mennu laa n kaŋ, i naata naŋ i ye i bee joroŋ ne. A ko bayiri i maŋ seedee kuu soto nte la kuwo ɲiŋ to. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ it will be premature for the president to act right. A be ke la saayiŋ tenteŋ faŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo president ye dooyaa ti, wala tuma a si ke noo a ye hakili kaaɲaŋo ti, i naata naŋ nuŋ ko a be act la saayiŋ, wala tuma a be taama la niŋ siloo la, komi Ousainou Darboe ye meŋ fo a ye. Hani bii a tententa ka a yitandi waatoo meŋ na, ate ye a yitandi faŋ, a ko if he acts now, a naata nuŋ ko a taamata wo siloo la, a ko a tara niŋ TRRC recommendation ɲiŋ, a tara nuŋ ko a maŋ taa niŋ, a maŋ bula wolu nooma, a ko bo saayiŋ muŋ ne commission ɲiŋ na nafaa ɲiŋ ti, muŋ ne faŋo ye a tinna commission ɲiŋ loo, i ko Foday Gassama ye a fo, bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, wo le a ka Ousainou Darboe la miiroo ɲiŋ a ye meŋ fo, ka a fo uniform tiyolu miŋ ye a loŋ ko wolu le daa dunta ate ɲiŋ tilimbaliyaa koto, former president Yaya Jammeh la waatoo la, anduŋ i finta ate ɲiŋ TRRC ɲanta ka i bayi le, ka taa suwo ɲiŋ kono, ko Foday Gassama ko a maŋ soŋ ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ na. Lamin, Foday Gassama, a niŋ a la party leader meŋ mu Ousainou Darboe ti, a ko a la miiroo ɲiŋ, a ye kuwo ɲiŋ, a ye a bayi le. Politicienolu te diyaamoo bayi la, moo wo moo be i la opinion fo la le, Darboe ye a taa fo le, Gassama ye a taa fo, bari ŋa a loŋ soojaroolu la kuwo ɲanta laa la ɲaameŋ, aniŋ kuu wo kuu niŋ a tara bankoo la kuwo le mu, competent authority bi jee le, miŋ ye a loŋ ko luwaa ye meŋ fo, wolu le ɲanta ka wo decisiono taa, a maŋ ke itelu ti. Bari moo wo moo si i la miiroo fo noo le in their capacity as private citizens, komi nte niŋ ite ka a fo ɲaameŋ. Moo wo moo ye right soto ye wo fo. Lamin, do you think Gassama should have done this? A ɲanta ka Darboe la miiroo ɲiŋ, a ye wala tuma bayiri ko opinion na, Darboe la miiroo la, a ɲanta ka balaŋ a kuwo ɲiŋ na, to disagree with it totally. Gassama ye right soto le, komi niŋ Darboe ye ɲiŋ fo, ate ye a je ko hani, nte ye a je teŋ ne, nte ye a je ko Darboe ɲanta a ke la teŋ ne. Bari Darboe fanaŋ ye right soto le ka a fo ko baŋ, président walla moolu meŋ be saafi kaŋ cabinet kono walla mansakundaa kono. Niŋ nte le mu n be a ke la teŋ ne, wo mu Darboe la opinion le. Bari wo maŋ mean ko wo le be bankoo mara la kitaaboo kono. Meŋ be bankoo mara kitaaboo kono, wo ka interpret ko dammaa le. Lamin, moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be President Barrow la kampoo to. I ka jamaa bi jee, waati jamaa bi jee, niŋ i ka diyaamu TRRC la kuwo la. Itelu ka a miira TRRC is all about reconciliation. Aniŋ Gassama fanaŋ fele a ye a fo jaŋ. President faŋo jamaa jamaa niŋ a ka diyaamu a ka a fo le ŋa reconcile and we move on. Wo le mu a loo nafaa ti, a be wo le kono. Puru ka kutu ɲoo ye, ŋa bee ke kiliŋ ti, niŋ a taata reparation be soto la, reparation ye ke, niŋ compensation aniŋ kuu koteŋolu be ke la, wolu fanaŋ ye ke. Bari wo bee be ke la time meŋ na, wo maŋ sii foloo. Saayiŋ teŋ m be prime stage le kono, saayiŋ niŋ a daamutata, kuu jamaa le be finti kaŋ. Let's see what future holds. Gassama, dimanche luŋo m be a naa fee la naŋ jaŋ, ate ɲiŋ tala 4 ka taa tala 6, niŋ a ye kacaa kuu jamaa la miŋ ye a loŋ ko a kamuta kabiriŋ ɲiŋ lookuŋ tambi la, a be finti kaŋ baake kibaari kayitoolu bala, anduŋ a be diyaamu kaŋ baake. M be a naa fee la dimanche luŋo puru n niŋ a ye kuu jamaa kacaa meŋ be dendiŋ politikoo la fannaa la. Ka tendeŋ kacaa ate ɲiŋ kibaaroolu la doroŋ, a ko IEC can make or break this country. I ko ate ɲiŋ CRC la boss wo le ye a fo. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper. A ko miŋ ye a loŋ ko wo le mu siirantiyo ti ate ɲiŋ Constitutional Review Commission, i ye bundaa miŋ ye a loŋ ko i ye wo le londi puru ka a je ko ka ate ɲiŋ marali kitaabu kutoo naa fee naŋ bankoo ɲiŋ kaŋ. A ko miŋ ye a loŋ ko i ka wo le kumandi Cherno Jallow la. A ko wo le ye a yitandi faŋ ka a fo ate ɲiŋ Independent Electoral Commission miŋ ye a loŋ ko bundaa meŋ be looriŋ ka jiibeeroo ke n na karte fayoo la fannaa la, ye ate ɲiŋ semboo ɲiŋ be i bulu la ka a je ko i si bankoo ɲiŋ dandaa. Bari wo sembe kiliŋo, wo le tuma ate ɲiŋ dunu kiliŋo be i bulu la puru ka a je ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ a si kasaara noo, wo le tuma a ye tiɲaa. Hani bii a tendeŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko bayiri karte fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Niŋ i naata ate ɲiŋ maraloo la fannaa la, ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, ate naata nuŋ ko a maŋ muta niŋ ɲaa la, ɲaa miŋ ye a loŋ ko ɲaa soobee wo le faŋ mu. Aniŋ i maŋ kuwolu bee landi komi a ɲanta ka landi ɲaamiŋ, ka a ye ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si mantooroo naa fee naŋ ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ kaŋ ne, ka ate ye a yitandi. Hani bii ko ate ɲiŋ Jallow, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ faŋo la, i ko a be diyaamu kaŋ kabiriŋ ate ɲiŋ consultation, wo le kacaa be duŋ kaŋ ate ɲiŋ CRC aniŋ ate ɲiŋ IEC la moolu teema. Hani bii ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko ate ɲiŋ CRC, miŋ ye a loŋ wo le ate ɲiŋ Constitutional Review Commission ti, i naata naŋ ne ka a je faŋ ko i ye taamandi ɲaa la miŋ ye a loŋ ko i ye bundaalu bee londi i ɲanta ka loo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i ye suuteeroo ke feŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keriŋ. Sakontuma, niŋ i naata naŋ ate ɲiŋ président la karte fayoo la, ate ɲiŋ député la karte fayoo, aniŋ mansakundaa karte fayoo la, ka ɲaalu londi miŋ ye a loŋ ko i be ke la ɲaa soobeewolu niŋ ɲaa barakamaalu le ti, ka ate ye a yitandi. Hani bii ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ CRC be looriŋ ne ke la loodulaa ɲiŋ bambandi baake, ka a je faŋ ko i ye wuli naŋ, wo le tuma i niŋ moolu ye finti naŋ moolu kaŋ niŋ constitution kendoo la, miŋ ye a loŋ ko faŋ jamaa bee la miiroo aniŋ baadiŋyaa, wo le tuma a si bambandiroo ke feŋolu la miŋ ye a loŋ ko wolu be tara la ntelu dammaalu teema, puru ka ate ɲiŋ Gambia bankoo ɲiŋ samba ɲaato. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ niŋ i be wo ke kaŋ, a be kummaayaa la baake ka a je faŋ ko ate ɲiŋ dialogue, wo le kacaa ye duuyi niŋ IEC la moolu teema, wo le bundaa ti miŋ ye a loŋ ko wo le ka be jiibeeroo ke kaŋ karte fayoo la, ka a je faŋ ko i la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ i la dookuwolu la. Hani bii ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko bayiri Gambian diŋ jamaalu bi jee, i ka i la miiroolu dii ate ɲiŋ kuwo ɲiŋ to, meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ karte fayoo la. A ko anduŋ ntelu fanaŋ ka a jiibee le miŋ ye a loŋ ko meŋ kummaayaata baake, niŋ i naata ɲiŋ diversity la of opinion, niŋ i ye wo moyi, wo le ka a je faŋ ko moolu ye i la miiroolu dii miŋ ye a loŋ ko miiroolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, wo kamma la faŋ ntelu be a jiibee la meŋ ɲanta ka tara jee aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ ka tara jee, ko Cherno Sulayman Jallow ye a fo. Hani bii kibaaroo ɲiŋ tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, ko faŋ ate ye a yitandi faŋ ko ate ɲiŋ CRC la act ɲiŋ kono, wo le tuma i la dookuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le ye i wulindi, wo le faŋ ka a je faŋ ko i ye constitution kutoo ɲiŋ bondi miŋ ye a loŋ ko faŋ moo bee la miiroo, aniŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko jikoo fanaŋ ye tara ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ to, wo le tuma ate ɲiŋ bankoo la mara kitaabu kutoo ɲiŋ kono, komi n ka mennu ye a lafi ɲaameŋ, ka ate ye a yitandi. Hani bii ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, ka a ye a yitandi faŋ, ka a fo ate ɲiŋ Gambian diŋ jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ ye a suutee le, wo kamma la faŋ a be kummaayaa la baake puru moo bee si ɲiŋ mantaa beŋo ɲiŋ taa. Bayiri ate ɲiŋ dookuu siifaa ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka ke noo siiɲaa kiliŋ ne moo bee la duniyaa baluwo ɲiŋ kono, walla siiɲaa kiliŋ ne a ka ke noo hadamadiŋo la baluwo kono. Wo kamma la faŋ moo bee ɲanta ka ɲiŋ mantaa beŋo ɲiŋ taa le, puru i bee ye i daa duŋ ate ɲiŋ dookuwo ɲiŋ to. Ka a je faŋ ko maamariŋolu niŋ mumuriŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka naa siniŋ saama, i be a je la ko ɲiŋ dookuwo ɲiŋ i te jutu la a la, bari i be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a dookuwo ɲiŋ kummaayandi la baake. Ko wo kamma la faŋ dunu baalu le be ntelu kunto, i ko ate ɲiŋ chairmanoo ɲiŋ ye a fo. Hani bii ko siirantiyo miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ɲiŋ Independent Electoral Commission meŋ mu ate ɲiŋ IEC ti, Alieu Momodou Njie, i ko a fanaŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ a ye a bambandi baake. Ka a fo faŋ Gambianolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bantala bankoolu kaŋ, aniŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le soroŋ naŋ kasoo buŋolu to, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka ɲantoo soto le puru ka karte fayi ate ɲiŋ constitution kutoo ɲiŋ kono, ka ate ye a yitandi. Hani bii ko Alieu Momodou Njie, i ka a tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, a ko faŋ ate ɲiŋ CRC la visiting team, wo le tuma moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le bota ate ɲiŋ Constitutional Review Commission, minnu ye a loŋ ko wolu le naata ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to, i mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko faŋ ɲanta ka ate ɲiŋ bankoo la mara kitaaboo ɲiŋ fanaŋ kono, ɲanta ka a ke jee fanaŋ ko moolu ɲanta ka ke moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka naa karte fayi niŋ ate ɲiŋ beroo la, bari kayitoo saayiŋ i be karte fayi la wo le la, i ka meŋ kumandi ballot papers la. Hani bii tenteŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ CRC, meŋ mu Constitutional Review Commission ti, dookuwo meŋ be i bulu, wo le ka a je faŋ ka parendiroo ke aniŋ ka looroo ke ate ɲiŋ bankoo la mara kitaabu kutoo la puru ka a fintindi naŋ jamaa kaŋ ate ɲiŋ sanji 2. Bari kibaaroo ɲiŋ mu meŋ ti, i ko ate ɲiŋ siirantiyo meŋ mu ate ɲiŋ Constitutional Review Commission, ate ɲiŋ Cherno Sulayman Jallow, i ko ate le ye a yitandi ɲiŋ dulaa ɲiŋ to ka a fo ate ɲiŋ IEC, i si bankoo ɲiŋ dandaa noo le, bari i si a tiɲaa noo le. Wo kamma la faŋ, itelu ye a je ko a be kummaayaa la baake puru i ye naa niŋ i ye buloo duŋ ɲoo bulu, ka a je ko i si fintindi ke feŋ na miŋ ye a loŋ ko a be jamaa ɲaafaa la. Lamin, ŋa a miira ɲiŋ kummaayaata baake. A kummaayaata baake, moo muŋ feŋ feŋ daa wo daa, walla moo muŋ niŋ a tara i ye ite londi puru moo fula teema, i ye tili taama i teema, walla i ye tooɲaa fo i teema. Ite ɲanta ke la, ite la dookuwo sensitive ta baake le. IEC a be wolu kono i la dookuwo ka tiliŋ, ka karte fayoo ke ka tiliŋ. Aniŋ tiliŋo ɲiŋ be daameŋ i ka i kalindi wo la, walla ko kuraanoo i ka wo le muta i ka i kalindi. Woto niŋ a tara ite ye kuu fo meŋ ye a loŋ ko sootaaroo be jee, a be problemoo naa fo i la bankoo kaŋ. Sako niŋ a naata election la karoo la. Tooɲaa la mu wo dulaa kummaayaata baake baake, puru i ye kuwolu kacaa meŋ ye a loŋ ko si ɲiŋ hakkiloo bulandi a la. Wo maŋ a fo IEC maŋ tiliŋ, but i ka i la dookuwo, i ka i hakkiloo bulandi le ko i la dookuwo kummaayaata ɲaameŋ, niŋ a tara i ye jenkoo soto i la dookuwo kono. A ka munta i la dookuwo ɲiŋ faŋ, i la ɲiŋ taa ɲiŋ lanto, a mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a keta waatoo la. Niŋ hakkiloo be a kaŋ domandiŋ IEC fitinoo, be naa fitinoo wulindi la bankoo kaŋ, kabiriŋ karte ka result fula fo bankoo kaŋ. Wo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ye problemoo wuluu Gambia jaŋ. Bari ŋa a loŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i tambita le. Bari puru ka future contingent plans olu landi, walla ka i hakkiloo bulandi i la dookuwo la, a ye meŋ fuli i la code of conduct kono. Wo kummaayaata baake puru ɲiŋ moolu ye hakkiloo bulandi wo la. Niŋ a tara election be ke la Gambia jaŋ koteke, puru mistake olu meŋ ye a loŋ ko a ka ke, i ye wolu baayi. Yakuba Conteh, ate le diyaamuta ko ate be diyaamoo kaŋ fannaa meŋ faŋo la, wo le ate ɲiŋ President Barrow la fans club la. Bari a ka munta i la moo faŋo ŋa invite nuŋ jaŋ, meŋ mu Lamin Jammeh ti, bari a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko hani bii a maŋ duŋ naŋ studio kono. N si lamoyi Yakuba Conteh la, a ye meŋ soto ka a fo. Yoo, assalamu alaikum, m baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, m baadiŋ forum moolu. Ali niŋ ali baadiŋ le mu Yakuba Conteh. Bii somandaa n ko n si naa n fanaŋ ŋa n na hakkiloo fayi kuwo meŋ ye a loŋ ko a be keeriŋ n na bankoo kaŋ, wo le mu Gambia ti. Bari Gambia, ŋa keloo ke meŋ kaŋ, wo le mu bankoo fo a ye taama luwaa la. Moo kana tara luwaa ye santo, moo bee tara luwaa ye duuma la. Ŋa keloo ke wo le kamma, a maŋ ke ŋa Yaya Jammeh koŋ, komi Yaya Jammeh le mu, bari ŋa a je ko a be kuwo le taamandi kaŋ meŋ ye a loŋ ko ate be sii la mansayaa to ɲaameŋ, ate ka luwaa didaa puru ka a faŋ faasaa kaŋ, bari a buka luwaa didaa puru ka Gambia diŋo tanka, wo le ye a tinna ŋa keloo ke puru ka Yaya Jammeh bondi. A bondiriŋ koolaa, wo luwaa kuroo meŋ be luwaa ɲiŋ kono, n si feere ke ŋa i faliŋ, ŋa luwaa kendoo soto meŋ ye a loŋ ko a be ke la Gambia diŋo bee tiina le ti, niŋ karte fayi siita, woto feŋ feŋ siita, Gambia diŋo, Gambia diŋo apply, niŋ a tara Gambia diŋo lafita itelu la, waranto ite ye a londoo soto, i ye a fahamoo soto, i si wo palaasoo mara. Bari m baadiŋolu, bii m be diyaamoo meŋ na, wo le mu President Barrow Fans Club ti. Bari President Barrow Fans Club, i ye a yitandi Gambia diŋolu la ko itelu niŋ Barrow kafuroolu maŋ kiliŋ, itelu loota le ka a je ko, bari nuŋ to i la loo foloo n ka meŋ moyi wo le mu ɲiŋ ti ko, i naata puru ka president faasaa development agenda kaŋ. Daa kalama faasaaroo. Waatoo ŋa a loŋ wo le mu. Bari bii i ye a yitandi moolu la ko, i la faasaaroo wo le mu niŋ a tara president, i be siloo le walaŋ na ka fondamenŋolu loo, puru niŋ President Barrow lafita la presidentyaa la, i si a je a si a siloo walaŋ, i ye structure build, ka a je ko a si a la campagne ke noo ɲaameŋ. Bii i ko i la lonkaŋ mu wo le ti wo. Yoo, anduŋ ŋa a je le bii, i be political campagne la bankoo kaŋ. I ka ɲiŋ fanaŋ fo ko i be political rally ɲolu ke la. Ŋa a je ko i ye political bureau loo. Yoo, n na banku IGP, n na IEC chairman, nte la miiroo to, political campagne o, wo mu political party le meŋ ye a loŋ ko i register with IEC. Anduŋ, niŋ i register with IEC, i maŋ ɲanta ka ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta la kulloo kono. Bari kafoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ register as a political party, fo bankoo kaŋ, luwaa ye semboo dii wolu le la baŋ ka political campagne o ke, ka political rally ke? N na Inspector General of Police, nte maŋ luwaa loŋ, bari ŋa a miira ko wo niŋ luwaa maŋ taa. Anduŋ, bii bii la bii, Public Order Act, niŋ moolu fintita, ali ka moolu muta walla ka a fo ko ali maŋ permitoo soto puru ka finti, ka a la ɲantoo meŋ ti, ka a exercise, ali ka wo le fo i ye. Ali soto permitoo la wo. Yoo, ɲiŋ kafoo fanaŋ na, kafoo meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke political party ti, i ka political campagne ke. Fo silaŋ wo fanaŋ niŋ luwaa taata le baŋ? Fo silaŋ wo fanaŋ niŋ luwaa taata le baŋ? Yoo, IEC chairman, biriŋ i ye i loo i siŋo la, i ye a je ko the will of Gambian people, I stand 2006 December election o, duniyaa bee le buñaa, duniyaa bee le horomaa. Woto ɲiŋ mu kafoo wulindi meŋ ye a loŋ ko, a ko kafoo le meŋ ye a loŋ ko political union for the president, meŋ ye a loŋ ko a maŋ register, niŋ luwaa maŋ taa, woto silaŋ muŋ ne ɲanta ke la woto? Fo dayoo ɲanta tara keeriŋ baŋ? Woto silaŋ muŋ ne ɲanta ka ke woto, fo dayoo ɲanta ka tara keeriŋ ne? Yakuba Konte, ate le be diyaamu kaŋ wo ɲaama ko IEC niŋ poliisoolu ka a fo i ye ko fo ali ka tu Public Order Act meŋ fo, aniŋ fanaŋ fo political party miŋ ye a loŋ ko a maŋ register fo a ɲanta ka kampaaɲoo ke la. Lamin, fo Barrow fans club be kampaaɲoo la? I la kampaaɲoo nte maŋ a je foloo de, bari moo jamaa ye i tuumi le ko i be kampaaɲoo la, anduŋ a maŋ ɲiiɲaa pour Barrow Fans Club ye kampaaɲoo ke, bari itelu ka i faŋ kumandi ko itelu be président le maakoyi kaŋ, a la political agenda i be wo le push kaŋ. So niŋ a tara itelu be wo le push kaŋ, politikoo ite wo bondi la jee. Bari di moo le sotaaroo soto daameŋ, why président le fans club? Wo le mu ɲininkaaroo ti. Lamin, niŋ i hakiloo be a kaŋ, a ka munta ɲiŋ format ɲiŋ lafita faliŋ na domandiŋ ke. Kabiriŋ Lamin Jammeh, miŋ ye a loŋ ko wo le mobilize taata ɲiŋ Barrow la fans club to, ate ko meŋ ye itelu wulindi to maintain unity, wala ka kayiroo sabatindi bankoo ɲiŋ kaŋ, aniŋ ka kilimbaayaa sembentuyandi, a ko wo le ye i wulindi. Bari président la deputy political adviser, a maŋ mee baake kabiriŋ a diyaamuta radio buŋo doo ye, anduŋ a finta kibaari kayitoolu bala. A ko President Barrow la ɲiŋ fans club mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko siniŋ saama a bi naa ke la political party le. Who should we trust? Lamin Jammeh, Dusanoo. No, politically, nte maŋ i bee trust. I moo fuloo bee la diyaamoolu. Yeah, deputy political advisor to President, Lamin. Nte maŋ i trust. Kaatu i ka président lead ɲaameŋ, nte fee a maŋ, i maŋ tara samba kuu kaŋ. Hani Lamin Jammeh faŋo? I bee, moo wo moo bi jee meŋ be a fo kaŋ politikoo la karoo la about the president. Président ka a sembentuyaa walla ka fans club o loo, wo maŋ ke président sembentuyaa ti. Président bankoo la tankoo walla président la sembentuyaa, wo mu banku diŋolu bee la ɲantoo ti. A maŋ jari i ye fans club o loo ka a too laa président la. Président la sembentuyaa tara président faŋo le bulu. Niŋ a ye dookuwo ke bankoo ye, niŋ a ye banku diŋo la life faliŋ, niŋ a ye mara kendoo taamandi, président bankoo bee be lafi la a la le. Anduŋ niŋ a tara fanaŋ majority lafita a la, woto a maŋ jari fans club o ye loo. Bari Lamin, Duu, ate le be mansakundaa la payroll bala. Lamin Jammeh maŋ tara jee. Bari saayiŋ niŋ Duu ye a fo, wala tuma, wala ɲinnu ka, i be nuŋ meŋ fo kaŋ moolu ye, aniŋ what is on the ground is different. A ka munta i be nuŋ moolu neenee kaŋ ne pour i ye moolu soto niŋ i pareeta i ye naa faliŋ. Wo le mu, bari nte ye a loŋ ko ŋa a fo i ɲaameŋ, président ka fans club o loo, wo maŋ a tinna moolu ye président kanu niŋ a tara a maŋ tara taa kuu kaŋ. Ka fans club o loo baliyaa, wo maŋ a tinna moolu te président kanu la niŋ a tara a ye dookuwo ke ko banku diŋolu lafita a la ɲaameŋ. Woto président pour a ye tara jee walla moolu ye kartoo fayi a ye, wo tuta président faŋo le bulu. Fans club loo, niŋ a tara minnu maŋ tara fans club o kono duŋ, i be wolu la kuwo ke la ɲaadii? I ko itelu niŋ, Lamin, President Barrow la fans club o, i ko itelu niŋ fenkoo maŋ kiliŋ. Yaya Jammeh la Green Boys olu niŋ Green Girls olu, i ko i niŋ wolu maŋ kiliŋ. Do you see a difference? Faliŋo be i teema le. Do you think, ite maŋ a miira, Yaya Jammeh la Green Boys olu niŋ Green Girls olu le maŋ fisiyaa fans club o? Bari wolu ka pompiteeri dookuwo ke le, ɲiŋ doo duŋ buka wo ke, ka tara biroo le to. I bee kiliŋ, moo si a fo noo, i bee kiliŋ, because hame kiliŋ ne be i la, wo le mu président meŋ diyaata a ye rek i ye wo sembentuyaa. I buka, niŋ président ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko a niŋ siloo maŋ taa, i buka loo publicly ka wo condemn. Wo kamma la i niŋ Green Boys olu bee kiliŋ nte la jeeroo to. A baraka baake, Lamin Sanyang, ka a fo ali ye doroŋ ko ate ɲiŋ lookuŋo m be daŋ na jaŋ ne, fo ate ɲiŋ dimanche luŋo, inshallah, m bi naa naŋ jaŋ ŋa tenteŋ ate ɲiŋ kibaaroolu ɲiŋ na. King FM Radio 94.7, dimanche o talaŋ 4 ka taa talaŋ 6, niŋ Foday Gassama, wo le ɲanta ka naa naŋ jaŋ na, ka caa kuwo doolu la meŋ be dendiŋ ate ɲiŋ politikoo la fannaa la. Ka a fo ali ye doroŋ ko ali a baraka baake, meŋ ka